Loron di'ak, loron kmanek maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM no haree-na'in GMN maka hadomi iha Kristu. Ita hasoru malu fali iha programa Haburas Vida Espirituál nian ba edisaun ohin loron ninian. Iha momentu ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita hotu atu iha minutu balu ne'ebé mak ita iha, ita reflete hamutuk kona-ba orasaun mak dalan enkontru ho Maromak. Ita hotu-hotu hatene katak iha ita-nia moris loroloron ninian, orasaun nu'udar maneira ida ema reza atu ema bele sorumutu íntimu ho Maromak iha ida-idak nia fiar. Maibé ita mós presiza hatene katak orasaun nu'udar maneira ida ne'ebé mak lori ita ba iha Maromak, no orasaun sai hanesan dalan atu ita komunika, atu ita diálogu, atu ita ko'alia ho Maromak. Liu iha orasaun ida-ne'e halo ita bele enkontru ho Maromak impersonalmente. Tanba ne'e mak iha momentu kmanek ida-ne'e, iha domingu ida-ne'e, ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu atu ita bele haree fila fali ita-nia maneira orasaun ba Maromak, ou oinsá ita reza ba Maromak. No orasaun ida-ne'e tenke disponibiliza ita-nia an, halo ita bele sorumutu ho Maromak iha ita ida-idak nia an. Liuliu, oinsá mak sorumutu ho Maromak ne'e ita manifesta iha ita-nia moris loroloron ninian. Wainhira ita ko'alia kona-ba orasaun, fó-hanoin mai ita katak orasaun nu'udar kamiñu ou nu'udar dalan ida atu ita bele hasoru malu ho Maromak. La'ós de'it kona-ba hasai liafuan sira, maibé kona-ba oinsá mak harii relasaun ida ne'ebé mak íntima no pesoál ho Kriadór ka ita-nia Maromak ida-ne'e. Ida-ne'e presiza ita-nia dispozisaun, ita-nia fuan ninian. Fuan ne'ebé mak iha abilidade, no iha prontidaun, no disponibilidade atu bele enkontru Maromak, ka sorumutu ho Maromak iha ita-nia orasaun sira. Hanesan ohin ita dehan katak orasaun la'ós kestaun ita-nia liafuan sira ne'ebé mak sai husi ibun, maibé orasaun tenke mai husi fuan ida ne'ebé mak buka, fuan ida ne'ebé mak saudades, fuan ida ne'ebé mak hamrook ba Maromak nia prezensa. Entaun nu'udar sarani ida ne'ebé mak di'ak, saida mak ita tenke halo atu ita bele moris iha relasaun ne'ebé mak íntimu ho Maromak iha ita-nia orasaun sira? Iha dalan oioin ne'ebé mak ita barak hatene ona, hanesan teólogu sira, aman espirituál sira sempre hanorin mai ita kona-ba orasaun ida ne'ebé mak di'ak ho Maromak. Ita haree iha Santa Teresa Ávila, nia fó-hanoin mai ita katak orasaun ne'ebé mak di'ak ne'e mak orasaun ida ne'ebé mak pesoa ida hasa'e ba Maromak, ou reza ba Maromak, ho fuan ho laran, ho maneira diálogu. Katak iha orasaun ida-ne'e ita reza, no Maromak rona ita-nia orasaun sira, no iha espasu mós atu ita rona saida mak Maromak hakarak iha ita-nia orasaun sira, liuliu ho ita-nia moris loroloron ninian. Orasaun ida-ne'e mak Santa Teresa Ávila hanaran orasaun ka reza fuan ninian, ou ne'ebé mak ita koñese ho orasaun kontemplasaun ninian. Atu bele reza ho di'ak, uluk liu mak orasaun tenke halo ita-nia an bele nakloke ba Maromak. Orasaun loke ita-nia an ba Maromak nia prezensa. Tan liuhusi orasaun ita loke ita-nia an atu simu domin, orientasaun no forsa husi Maromak. Ita rekoñese ita-nia dependénsia ba Nia, no tau ita-nia moris iha Nia liman. Tanba sá mak ita reza? Tanba ita depende ita-nia an ba Maromak nia grasa. Ita fiar katak Maromak nia grasa ne'e hakbiit ita, ou nu'udar kbiit fortalesimentu ida ne'ebé mak halo ita iha abilidade atu moris nu'udar sarani ida ne'ebé mak di'ak. Tanba atu sai kristaun ka sarani ida ne'ebé mak di'ak, nia tenke nasuli hosi ita-nia esperiénsia sorumutu ho Maromak iha ita-nia orasaun sira. Tanba sá mak ita mós tenke reza? Ita reza atu nune'e ita bele hametin ita-nia relasaun íntimu liután ho Maromak. Orasaun ho laran bele hametin ita-nia relasaun ho Maromak. Tanba ne'e bainhira ita reza, ita aprende atu komprende di'ak liután natureza domin Maromak nian, no sente ninia prezensa iha ita-nia moris loroloron ninian. Ita hotu-hotu hatene katak Maromak prezente iha ita-nia moris tomak, ita-nia liafuan sira, ita-nia hahalok sira, ou ita-nia esperiénsia enkontru ho ema seluk iha ita-nia moris loroloron ninian, iha ne'ebá ita konsiente Maromak nia prezensa. Ita ko'alia ho Maromak nia kriasaun sira hotu. Ita deskobre Maromak nia domin liuhosi interasaun ne'ebé mak ita hetan ka ita halo ho ema seluk iha ita-nia moris loroloron ninian. Aleinde ida-ne'e, orasaun halo ita bele sai husi ita-nia personalidade rasik, hodi bele enkontru ho realidade ema seluk ninian. Tanba iha ita-nia esperiénsia moris mak ita bele deskobre Maromak nia di'ak tomak, ou Maromak nia grasa sira ne'ebé mak Maromak rai ka husik hela ba ita, atu ita bele moris nu'udar pesoa ou nu'udar ema fiar-na'in ida iha ita-nia sosiedade ka ita-nia komunidade, iha fatin ne'ebé mak ita pertense ba. Orasaun mós nu'udar kbiit, funu ida ne'ebé mak ita simu hosi Maromak. Tanba saida mak orasaun ne'e importante? Ita hotu hatene katak iha ita-nia vida prátika ninian, dala barak ita sempre hasoru esperiénsia ne'ebé mak várius. Barak liu mós esperiénsia ne'ebé mak hanesan sempre fila-fila ita halo. No dala barak esperiénsia sira-ne'e lori ita ba iha vida ida ne'ebé mak fraku, ou dala barak halo ita konfunde, dala barak halo ita baruk, ou dala barak halo ita dezanimadu ho ita-nia moris loroloron ninian, tanba ita sempre hasoru malu ho realidade ka situasaun sira ne'ebé mak hanesan. Dala barak ida-ne'e halo ita-nia fé fraku ou mihis ba Maromak. Entaun iha momentu ida-ne'e, espiritualidade fiar ninian sempre hanorin mai ita orasaun nu'udar maneira ida atu ita bele hetan kbiit foun hosi Maromak. Orasaun ita tenke halo, tanba orasaun renova ou hafoun ita-nia pensamentu moris loroloron ninian. Orasaun hafoun ita-nia esperiénsia moris enkontru ho ema sira ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia realidade moris loroloron ninian. Ho ita-nia família sira, ho ita-nia viziñu ka komunidade sira ne'ebé mak ita hola parte ka ou ita prezente ba. Tanba ne'e mak orasaun sempre hafoun ita-nia an, hafoun ita-nia prezensa, hafoun mós ita-nia maneira moris nu'udar kristaun ka nu'udar sarani ida ne'ebé mak di'ak. Orasaun nia tenke nasulin iha ita-nia esperiénsia moris loroloron ninian. Ita-nia devosaun ka ita-nia orasaun, ida-ne'e konvida ita atu halo orasaun sai parte integrada ida iha ita-nia moris loroloron ninian. La'ós de'it bainhira ita hasoru problema ka hasoru difikuldade sira, maibé iha momentu hotu-hotu, tantu ksolok no tantu triste, orasaun sai nu'udar maneira ka dalan ida ne'ebé mak importante liu ou dahuluk liu atu ita halo antes ita hahú ita-nia atividade sira iha ita-nia moris loroloron ninian, tantu mós antes ita remata ita-nia atividade sira loroloron ninian. Atu nune'e Maromak sempre renova ita-nia maneira moris, renova ita-nia liafuan sira, renova mós ita-nia hahalok sira. Tanba ita-nia hahalok loroloron ninian, ita-nia komunikasaun ho ema sira determina kualidade ita-nia an nu'udar sarani ida ne'ebé mak di'ak. Tanba ne'e mak orasaun nu'udar dalan ida atu ita hetan kbiit foun, hetan moris foun, hetan grasa foun iha ita-nia moris loroloron ninian. Ita haree iha ezemplu sira moris loroloron ninian. Ema sira ne'ebé mak moris relasaun ne'ebé mak íntimu ho Maromak iha sira-nia esperiénsia orasaun ninian, halo sira sempre haree buat hotu-hotu ka realidade sira hotu-hotu ho matan ne'ebé mak foun. Ho matan ida foun ida ne'ebé oinsá. Ho matan ida foun iha ne'e katak ita haree buat hotu-hotu nu'udar momentum da grasa ida atu ita bele enkontru ho Maromak. Tanba ita hotu-hotu hatene katak Maromak la limita ho tempu, ho realidade, ka ho fatin ka kondisaun ne'ebé mak ita eziste ba. Maibé Maromak ida ne'ebé mak iha kbiit ba buat hotu-hotu, Maromak sempre prezensa iha realidade sira hotu moris loroloron ninian. Entaun saida mak ita halo, ita halo saida ba ne'ebé, ita-nia maneira ka estilu moris oinsá, iha ne'ebá ita sempre hasoru malu ho Maromak. Tanba ne'e belun doben sira, iha momentu kmanek ida-ne'e, ha'u hakarak konvida ita fila fali atu ita bele haree fila fali ita-nia maneira ka relasaun íntimu ho Maromak iha ita-nia orasaun loroloron ninian. Oinsá mak ita reza ba Maromak? Oinsá mak ita iha sentimentu ne'ebé saudades atu bele enkontru ho Maromak iha ita-nia orasaun sira? Oinsá mak ita iha esperansa ida katak iha ita-nia orasaun sira iha ne'ebá Maromak hakbiit ita, ou Maromak hafoun ita-nia esperiénsia moris loroloron ninian? Tanba ne'e dala ida tan ha'u hakarak konvida ita hotu, orasaun nu'udar dalan ida ne'ebé mak sólidu, ou dalan ida ne'ebé mak di'ak, atu bele ita enkontru ho Maromak, atu ita bele sorumutu ho Maromak. Entaun orasaun tenke liuhusi dalan ida ne'ebé mak halo ita bele komunika husi fuan ba fuan, husi ita-nia laran ba laran. Tanba orasaun ne'ebé mai husi fuan, mai husi laran ne'ebé mak buka no saudades ba Maromak, orasaun ida-ne'e mak soin liu iha Maromak. orasaun ida-ne'e mak liu kalan mutun sira ne'ebé mak ita hasa'e ba Maromak, ou sakrifísiu ne'ebé mak ita halo ita hasa'e ba Maromak. Tan ne'e belun doben sira, ita harohan ba Maromak atu ho kbiit Maromak nian, Maromak hakbiit ita, Maromak transforma ita, atu loron-loron ita buka Maromak iha ita-nia orasaun sira.